Айыы кыһата тэриллибитэ үбүлүөйдээх күнүгэр анаммыт үгүс тэрээһиннэр ыытылыннылар. Ол чэрчитинэн сахалыы тыыннаах оскуолалар кыһалҕалара сайдар аартыктара диэн сугулаан репортааһын эһиги болҕомтоҕутугар таһаарабыт. Сугулааҥҥа өрөспүүбүлүкэҕэ сахалыы тылынан үөрэтэр оскуолалар учууталлара, Айыы кыһатын учууталлара, үөрэнээччилэрэ, төрөппүттэр, уопсастыбаннас кыттыыны ыллылар. Сугулааны суруналыыс Олег Колесов иилээн-саҕалаан ыытта. Оҕолор хас ый аайы холуттан олордоллор. Ол курдук балаҕан ыйыттан аҕалаан кинилэр ый сэһэнин истэллэр, 12 ый олоҕун олороллор. Сэтинньи ыйбыт биһиэхэ иччилээх олох диэн буолар. Ол курдук сэтинньигэ айылҕабыт сэттэ ойбоно арыллар. Байанай кэлэр, Байанай кини бу иччи буолар, кини Иэйэхсит, иккис халлаан олохтоох Иэйэхсит хотун оҕото буолар. Баай барыылаах Байанай тойон диэн. Ол аата барытыгар барыылаах, баайдаах, дуоллаах диэн. Бу этинни эттээх хэлээннээх диэн мээнэ эппэттэр, ол иһин этиннигэ тугу саҥарбытын, тугу оҥорбутун барыта туолар, иччилэр кулгаахтара харахтара арыллар, барытын истэн, көрөн, тугу этэргин истэ, билэ сылдьар буолаллар. Ол иһин бу ыйга киһи программа оҥостор, Ол аата бу сылы хайдах туоруллубут таһаҕалаан киһи программа оҥосторуйар. Ол иһин кэп диэн баар, кэп диэн модель. Бин билгэ, таҥха, дьылҕа, ыйаах оҥоһуу бу ыйга барыта арыллар. Сэтинньи үһүс хараҥа ый буолар. Ол курдук биһиги дьылбыт арахсар сырдык ыйдарга уонна хараҥа ыйдарга, ону биһи эргэ дьыл уонна саҥа дьыл диэн ааттыыбыт. Эргэ дьылбыт алта ыйтан турар, балаҕантан хаҕаланнар, балаҕаны биһиги бэһинньэ диэн ааттыыбыт. Ол курдук эргэ ыйдар барыта сыыппаранан ааттаахтар. Бэһинньи, алтынньы, сэтинньи, ахсынньы, тохсунньу, олунньу. Онтон сырдык ыйдарбыт анал ааттаахтар, ол курдук кулун тутар, муус устар, ыам ыйа, бэс ыйа, от ыйа, атырдьах ыйа. Онон бу күһүҥҥү ый буолар сэтинньи күнүһүн күнүс курдук, киэһэтин кыһын курдук тымныйар, кыһыммыт сотору хаҕыланыа, хараҥа ыйдар бу хараҥайдар тоҕо хараҥайдар диэн ааттыыр былахтарына хараҥабыт күүһүрэр, сырдыкпыт быдан мөлтүүр, аҕыйыыр. Ол иһин хараҥаны биһиттүүн бараан ийэ кэлэн биһитини куоһан ылла диэбит. Ол курдук киһи күһүҥҥү ыйдарга, кыһыҥҥы ыйдарга ордук сынньаныахтаах, утуйуохтаах үчүгэйдик, элбэхтик аһыахтаах диэммит биһиги оҕолорго үөрэтэбит. Билигин эһиннигитигэр 11 уонна төрдүс кылаастар холуттан олордуутун толороллорун көрүөххэйиҥ. Дьээ-бо! Алам-чалам! Иччилээх чиҥ олох! Төргүүлээх төрдө! Байанай тойон эһэбит Айыы аймах үрүҥ былытын Үрүҥ күлүк гына Орто туруу дойду Битигэр билгэтигэр Таҥхатыгар дьылҕатыгар Ыйааҕар оҥоһуутугар Төлкөйбөт чөл төлкөтүгэр Олордо тур. Бу барыта биэс эйгэҕэ. Айыы кэбэ буоллун. Айыы киэлиитэ буоллун. Хук. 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 Дуома лайхал. Айна. Ити курдук сир ситтэ туом туолла, дьэ билигин аны бу холумтан олордуутун туһунан оҕолор санааларын истиэххэ. Үтүө күнүнэн сугулаан кыттыылаахтара, мин аатым Багдакумов Ганя, мин Айыы кыһатыгар бастакы кылааска үөрэнэбин. Биһиги кылааспыт иһигэр холумтан олордубуппут. Биһиги холумтаммыт саамай мааны. Аан бастаан мин холумтан диэн тылым баарын билбэтэҕим уонна интэриэһиргээбитим аҕай. Уонна биһиги холумтаммыт саамай үчүгэй сиргэ турар уонна сэттэ ытык маллардаах. Холобура, бу көмүлүөк, чороон, сэргэ уонна кытыйа. Ити ытык маллары биһиги мээнэ тыыппаппыт, харыстыыбыт, маанытык тутабыт. Биһиги уруоктарбыт ый алгыһынан саҕаланаллар. Сэтинньи ый алгыһа маннык: Дьэ, бу алака-чалака Байанай тойон эһэбит үрүҥ былыты үрүҥ күлүк гына көстөр айылҕа айылгытыгар олордон ис, дуомал айхал айнаат. Мин Петров Арсааммын, Айыы кыһатыгар алтыс кылаас үөрэнээччибин. Биһиги оскуолабытыгар үһүс этээскэ ураһа баар. Биһиги Айыы алаһата диибит. Онно ый аайы холумтан олордуута буолар. Холумтан олордуутугар алгыһы этэбит, тойугу, онно араас, онно эһиэкэйи этэбит. Биһиги сахалар айылҕабыт тыйыс буолан, айылҕа күүстэрин билинэбит уонна ылынабыт. Хас биирдии ый ис хоһоонноох, өбүгэлэрбиттэн кэлбит алгыс тылларын биһиги өйдүү сатыыбыт. Холобур, муундара, алыс, алака-чалака, күөгэн усхал, хоруу онон да атын тыллар. Билигин холумтан олордуутугар биһиги чуумпутук айдаарбакка буола сатыыбыт. Үтүө күннэн мин Марк Колесовпын, Айыкатын 11 класс үөрэнээччитибин. Мин холумтан олордуутугар алтыс сылым буолла кыттыһарым. Холумтан олордуутугар биһи сиэрбитин туоммутун тутуһабыт уонна өбүгэлэрбитин кытта сибээс үөскүүр. Өссө холумтан кэмигэр биһиэхэ айылҕабытыгар санаабыт уларыйар уонна хайдах көрөрбүтүн. Айыкатыгар холумтан сиэрин-туомун толкуйдаабыт уонна киллэрбит киһи Анатолий Николаевич Дабыл буолар уонна махтал тылларбын тиэрдэбин. Үтүө күннэн буолуохтун күндү учууталлар, оҕолор уонна ыалдьыттар. Бука барыгытын бу үөрүүлээх күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Биһиги бу Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет Российскай Федерация Хотугулуу-Илиҥҥи норуоттар култууратын уонна тылын үнүстүүтүн фольклор салаатын бастакы курс устудьуоннарабыт Арылхан Лебедев уонна Биһиги бу 11 сыл устата Айыы кыһатыгар үөрэнэммит, бу быйыл бүтэрбиппит, билигин бастакы курс устудьуоннара буолабыт уонна Холумтан олордуута диэн биһиэхэ олус суолталаах. Биһиги буоллаҕына хас ый аайы холумтан олордооччу. Ханнык оскуолаҕа өссө маннык баар буолар? Ханнык оскуолаҕа өссө хас нэдиэлэ аҕалыныытын аайы туруу линейкаҕа алгыс этэллэрий? Мин санаабар ити диэн олус туһалаах. Тоҕо диэтэххэ, билиҥҥи көлүөнэ оҕолоро бэйэлэрин саха омугун туһунан элбэҕи билэллэр-көрөллөр. Уонна оттон киһи холумтан кэннэ хайдах эрэ санаата уоскуйан, дуоһуйа сынньанан, өйө-санаата барыта дьаарыстанан таххыбыт курдук буолааччы. Ол иһин буоллаҕына, мин Айыы кыһата оскуолабын өрүүтүн өйдүү-саныы сылдьыам дии саныыбын уонна буоллаҕына, билиҥҥи бу устудьуоммут кэмигэр Айыы кыһатаҕа үөрэммит дьон буоламмыт, хайдах эрэ Ордук саха култууратын туһунан өйдөбүл биһиэхэ баар диэн ылар. Холобура ыҥыратах холумтан диэн тугуй иин диэн өйдөөбөттөр иһин булааччылар хайдах эрэ. Дьэ ону оҕолорбутугар кэпсии турааччыбыт. Аттыгар буолан саха култууратыгар үөрэнэр оҕолорбут буолан иһин оттон саха култууратын тутуһабыт. Холобура оттон Соторутааҕыта бу күрэхтэһии буолан ааспыта биһиэхэ ИАК-ын иһигэр. Онно буоллаҕына хас күрэхтэһии хаҕылыныаҕын аайы хассыата тура-тура алаадьылаан турардаахпыт, алгыстыыбыт. Оҕолорбун алгыстаан турардаахпын биирдэ дьэ. Вот. Алгыы сиһилии Чайковский. Да, ол курдук сахалыы оскуолаҕа үөрэнэрбит биһиэхэ олус киэн туттабыт. Онон эһиги эмиэ кыра кылаастар эмиэ улаатан баран оскуоланы бүтэрэн, оскуолаҕа кэлэ туруохтара диэн эрэнэбин. Учууталларбар махтанабын, биһиэхэ маннык сахалыы үөрэҕи, үөрэҕириини киллэрбиттэригэр, ол курдук бэйэҕэ эргиллии диэн баар. Мин саныахпар бэйэҕэ эргиллии диэн олус наадалаах, тоҕо диэтэр бэйэҕэ эргиллэн киһи бэйэтин өйдүүр, бэйэтин булар. Ол курдук биһиги наар куруук бэйэҕэ эргиллэбит да. Билигин оскуоланы бүтэрдэхпитинэ иһин биир бэйэҕэ эргиллии диэн тыл биһигини батыһа сылдьар. Ол биһиэхэ олус көмөлөһөр диэн этиэххэ наада. Ол курдук отто саха тылбытын үйэтитэргэ дьулуһабыт диэн эрэнэбиттэр. Биһиги үөрэхпит организация и руководство народно-художественным творчеством диэн саха тылы кытта сибээстээх, саха культуратын, фольклорун кытта сибээстээх. Ол курдук биһиги инникибитигэр сахабыт тылын, айыы кыһабытын куруук үйэтитэ ааттата сылдьыахпыт диэн тылбытын биэрэбит, эрэнэбит, махтанабыт. Үтүө күнүнэн онно мустубут бар дьоммут бу эһигитини баргытын бу үөрүүлээх айыы кыһабыт оскуолабыт юбилейынан эҕэрдэлиибин. Мин Виталий Архипович Слепцов диэммин. Айыы кыһатыгар 2012-2023 сылларга төрүт бастаан төрүт культура учууталынан, онтон технология учууталынан үлэлээбитим. Билигин былаана бу бэйэм туспа мастаскай арынаммын туспа үлэлии сылдьабын. Урбаан эйгэтигэр ол эрэн бу оскуолабытын иһин биэртэйбэппин. Аҕа түмсүүтүн салайааччытабын билигин оскуолабыт кэлэ-бара сылдьабын, алтыһа сылдьабын. Бу оҕолорбутун иһиттибит диэн. Кырдьык бу холумтан бу холумтан диэн киһини түмэр, бу оскуола эйгэтигэр кылааһы түмэр, оҕолору түмэр бу улахан ытык суолталаах мал, ытык өйдөбүл. Онтон бу оскуола эйгэтигэр буолбакка эрэ дьиэ кэргэҥҥэ эмиэ холумтан баар буолуохтаах. Биһи дьиэ кэргэммитигэр холумтаннаахпыт. Маннык кыра видео барыта бу турар. Ол дьиэбит, дьиэбит кэлин өттүтүгэр турар, холумтаммыт. Ону бу үтүө кэриэ бэлэ кэриэ кэрэ маннык үтүө бэлиэ, бэлиэ түгэннэргэ маннык итиннэ алаадьылаан, кымыстаан, бу маннык сиэр-туом ыытабыт. Төрөөбүт күннэргэ, туора маннык бырааһынньыктарга диэн. Ону бу дьиэ, дьиэ иһигэр холумтан баара эмиэ оҕону дьарыстыыр, оҕону маннык бу ытык бу маллар мээнэ маллар буолбатахтар диэн өйдөбүл кэлэр оҕоҕо. Бу көннөрү мас буолбатах сэргэ диэн барыта бу чороон, ытык маллар, ытыйа диэн. Онон бу хас биирдии саха дьиэ кэргэнигэр холумтаннаах буолуохтаах дии саныыбын. Бу холумтан малларын холобуру бу биһиги бэйэбит оҥоробут. Ити уолум Леня оҥорор, аҕам оҥорор, мин оҥоробут. Үһүөн үс көлүөнэ буоламмыт билигин Уһана сылдьабыт. Удьуорбутугар бааллар эбит уустар. Ол удьуору халҕааммыт биһиги дьарыктана сылдьабыт. Бу хайын аймахтар лааҕырдара диэн тэрийбиппит. Аймах оҕолорун мунньаммыт Хатырык нэһилиэгэр. Онно үчүгэй холобура оннук били тэйсэн хаалар дии киһи аймахтар билсибэт дии. Оннук Ол иһин бу маннык лааҕырга ылаҕына оҕолор мустаннар бу бэйэлэрин кытта дьэ үчүгэйдик билсибиттэрэ. Олох чугас аймахтылар буолбут. Бииргэ төрөөбүт биһи төрөппүттэрбит оҕолоро, оҕолоро, сиэннэрэ, племянниктарбыт, двоюродный бырааттара, эдьиийдэрэ буолбуттара. Ону үчүгэйдик билсибэттэр этэ, онтон дьэ бу лааҕырдаахпыты кэннэ үчүгэй бардык билсэннэр, билигин түмсэллэр, бэйэлэрэ оскуола оҕолорун мусталлар. Уонна ото бу тыл эйгэтигэр эмиэ суолталаах саха тылынан саҥарарга бэйэбит бэйэтин төрөөбүт тылынан саҥарарыгар эмиэ улахан суолталаах буолар маннык тэрээһиннэр. Үтүө күннэн үрүһүгүрү буолун күндү бу түһүлгэҕэ түмсүбүт, мустубут дьоммутугар барыгытыгар ити курдук кут-сүр түсчүтэ Анатолий Павлов Дабыл бу олохсутан күн бүгүҥҥэ диэри кэнчээриттэн кэнчээригэ көлүөнтэн көлүөнэҕэ тиэрдэн иһэр бу холумтан олордуутун сиэрин ситэрдибит, туомун толордубут. Мин буоллаҕына төрөппүт быһыытынан уонна бу ийэ тылга ыалдьар киһи быһыытынан бүгүн ыытарга сөбүлэһэн кэлэн турабын бу сугулааны. Ким баҕарар, оҕо буоллун, учуутал буоллун, төрөппүт буоллун, ыалдьыт буоллун, бары санааларгытын, этиилэргитин этиэхтээхпит диэн бу мустан олоробут. Биһиги эпиппит курдук оттон бары биир кыһалҕалаахпыт, төрөөбүт тылбытын салгыы хайдах сайыннарабытый, үөрэх кыһаларыгар эйгэтин хайдах тэрийэбитий, уонна ити оҕолор бэйэлэрэ ыйыталлар, бу хайа оскуолаҕа өссө алгыһы оҥороллоруй диэн дии. Бу манна суруйар ол төгүрүк остуолга оллоонноон олордулар. Бу дьон билигин эһиги этиилэргитин барытын сурунан иһиэхтэрэ уонна бу бүтүүбүтүгэр кэпсэтиибит түмүгэр хайы-үйэ түмүк таһаарыахпыт уонна бу этиилэр олоххо киирэлэрин туһугар бары үлэлэһэн барыахтаахпыт диэн. Михаил Васильевич Кэбириэххэ 12 оскуола дириэктэрэ олорор. Эһиэхэ холобур бу маннык сахалыы тыыны эйгэтин үөскэтии хайдаҕый истиэххэ. Үтүө күнүнэн күндү сугулаан кыттыылаахтара. 12 оскуолаҕа 14 сылга физмат класстар диэн арыллыбыттара аҕалыы тыллаах. Чиряев Александр Константинович онно сүүрэн көтөн. 16 сылтан алын сүһүөххэ сахалыы класстар ылбыттара атыллаах уонна билигин 11 кылааска тиийэн үөрэнэ сылдьаллар. Онус кылааска дии. Коллегаларым бааллар манна. Онус кылааска сылдьаллар. Ото саҥа кылаастарга биһиэхэ күһүн аайы үөрэх алгыһа диэн буолар. Ый аайы холумтан түһэрээһинэ диэн буох. Ол гынан баран биһи үөрэх алгыһын ылабыт, айылҕаҕа тахсан табаҕа тумуһугар алгыс ылабыт уонна үөрэнэргэ оттон Ити туомит түмүктээх ту? Оҕолор отто бу үөрэх дьыла хаҕаланан эрэр диэн ностоликаланнар. Оччолорго оҕо ахсаанынан көрдөххө үс күммүт биирэ саха оҕото этэ, үс күммүт иккитэ нуучча оҕото этэ. Билигин үс күммүт иккитэ саха оҕото диэххэ, үс күммүт биирэ нуучча. Уонна отто саха тылын үөрэтэбит. Алын сүһүөххэ саха кылаастарынан арыйбыт тылбыт эһиилигэр төрөппүттэр туруорсан дьыссааппытыгар эмиэ саха группата арыллыбыт. Мен буолаата то ин ити пригород селотун иһигэр саха эйгэтэ тэриллэн күүһүрэн билигин саха группатыгар оҕотун аһарбах. Ол иһин урут били биир кылаас саха, биир кылаас нуучча диир буоллахпытына сорох ылларга икки кылаас саха тыллаах, биир кылаас нуучча тыллаах. Уонна оттон бэһис кылаастан хахылы физмат кылааспытын куораттан барыттан оҕолору талан булабыт. Инньэ гынан өссө биир туохха параллельга үс саха кылааһа, биир нуучча кылааһа буолан турар. Онтон хахатытыы ура турар. Бэйэбит тиэрдэрдээх, тумнардаахпыт, тырыллардаахпыт. Хайын аайы оҕолор саха сирин кэриэллэр. Махтал. Мен атым Чираев Анатолий Николаевич диэммин. 17 нөмердээх оскуолаҕа директорбын. Егин гаттан хаҥалыххади. Үгэс эргиирэ диэн баар ый туомун толороллор оҕолор хас ый аайы ый суолтатын билиһиннэрэллэр уһуйааччылар бээлэрэ. Ото саха тыыннаах маннык бээлэрэ учууталлар, уһуйааччылар тиийэннэр уруок курдук ыыталлар. Общая линейка, уопсай линейка болар. Алын сүһүөх кластерыгар туспа, бастакы этээскэ холобура ый суолтата, ый туома, ый аһылыга, ону бартын оҕолорбутугар иҥэрэллэр. Үчүгэй баар маннык киэҥ тэрээһин буолар. Алын сүһүөхтэргэ уонна улахан кластерга уопсай спорт саалаҕа ыытыллар. Онно эмиэ төрөппүттэр көмөлөрүнэн суолталаах баай маннык тэрээһин буолар. Хас нэдиэлэ аайы ИГНГ-ҕа оҕолор сахалыы таҥнан симэнэн кэлэллэр. Хас нэдиэлэ аайы. Ол эмиэ туспа эмиэ суолталаах буолла. Саха маннык тыынын кэҥэтиитигэр диэххэ. Оттон бэйэм отто 17 нүмердээх оскуола үлэлиибин. Эмиэ сахатытыы үлэтэ, үлэтэ олох эмиэ киэҥ. Хас биирдии параллельбытыгар отто иккилии саха класстаахпыт. Уопсайа отто саамай элбэх ахсааннаах ти оскуола буолар. Куорат иһинэн 1600 оҕо үөрэнэр икки сменаҕа. Ону уопсай отто куорат оҕолоро буоллахтара. Куорат саха оҕолоро уопсай үөрэнэллэр. Аны пламмыт наһаа киэҥ. Тэрээһиннэрбитин эмиэ икки тылынан ыытабыт. Биһиги Дьокуускай куорат национальнай гимназия учууталларын кытта тылбаастаан Кэскил оҕо хаһыата диэн баар дии. Ол онно кинилэри кытта бииргэ холбоон дьоһуннааҕы кэпсэтии диэни методическай пособие оҥорон таһаарбыттара. Бартын тылбаастаан, сахатытан, бэйэбит чулуу дьоннорбут маннык киэҥ туттар дьоннорбутун үйэтитэн оҕолорго тиийимтиэ маннык методическай пособие оҥорон таһаарбыттар. Бэйэм да кэлбиппэр это соһуйдаам где-то. Нуучча оскуолатыгар кэлэбин дии санаабын. Оһох оннук тем буотах эбит. Коллектив барыта сахалыы тыыннаахтар. Олох сахалыы тылынан бары кэпсэтэбит. Ол бары үгүстэ бары сахалар. Ахтыы тыыннаахтар сиэри-туому тутуһабыт. Онон 17 нөмердээх бары көрөөччүлэргэ этиэм этэ маннык этнографическай картаҕытыгар ду хайдах 17 нөмердээх оскуоланы эмиэ баһаалыста тута сылдьын диэн ыҥырабын. Эйгэ үөскэттэххэ, ол аата бэйэ-бэйэлэрэ тардыһыы баар буолуон сөп. Кимин бу оҕолортон ыйытаарын Он бирис класс, эһэ хас класстар бити олор? Он биристэр. Бу туом толоруу ый айы итинник сиэрдэри ситэри эһиэхэ бэйэҕитигэр тус бэйэҕитигэр ча тугу биэрэрий? Олор эчи ол эн этэрэ ич микрофон тохтоото. Күннэн. Мин аатым Иванов Артем диэн 11 класс үөрэнээччитэбин. Миэхэ тус бэйэбэр холумтан олордуута ааспыт уонна кэлэр кэми кытта ситимниирдиэхпин баҕарабын. Ааспыт кэмтэн өбүгэлэрбин кытта уонна инники кэнэҕэс кэми кытта миигин тэҥҥэ ситимниирдиэхпин баҕарабын. Холумтан ытык малларыгар кэмнэри ситимниир маллар бааллар дии. Эргэ, кытыйа уонна чороон. Эргэ буоллаҕына билиҥҥи кэми көрдөрөр, чороон кэлэр кэми, кытыйа ааспыт кэми. Ол буоллаҕына ытык маллар кэмнэри тэҥҥэ ситимнээн туох диэххэ сөбүй? Биһи олохпутугар күүс-көмө буолуохтар буолаллар диэхпин баҕарабын. Эн хоруйгар тылгар-өскөр иһилиннэ. Дии? Итинник ыраастык хоруй санааны айдарбаҕа диэн айа буолла диэн. Бу эдэр учуутал олорор. Һэр, ити микрофону биэриэхтэрэ. Эн эдэр учуутал быһыытынан көрдөххүнэ, уопсайынан билигин баар кыһалҕа бу төрөөбүт тылы оскуолаларга үөрэтии кыһалҕаны хайдах быһаарыахха сөбүй? Этиилээх буоллахха баһаалыста. Үтүө күнүнэн, мин Саха гимназияттан сылдьабын. Социальнай педагогпун Раиса Вячеславовна диэммин. Аан бастаан кырдьык кэлэрбэр Саха гимназияҕа үлэлии кэлэрбэр саас этиһэ. Арай көрбүтүм наһаа үчүгэйдик оҕолор оһуохайдыы сылдьаллар. Прямо оһуохайдыы сылдьаллар да уулуссаҕа маннык это уулуссаҕа буолуо олбуордарын иһигэр. Ким эрэ оһуохайдыы сылдьар, ким эрэ тойуктуу сылдьар. Наһаа саһайдым. Кырдьыктыы даҕаны саха сиригэр олорор эбиппин диэммин онно киирэн чувствуйдаабытым. Бу кырдьык Саха сиригэр мин олорор эбиппин уонна бу бэйэм миэстэбэр кэллим дии санаабытым. Һэ? Бу үлэлии киирдим, киирэн бараммын кырдьык биһи оҕолорбут билиҥҥи оҕолор диэххэ дии, наһаа кырдьык бэйэлэрин туохтарын, культураларын, тылларын өрө тутар буолбуттар эбит диэн мин бэлиэтии көрөбүн. Һэ? Сиэрдэрин-туомнарын үчүгэй баайдык тутуһан, кырдьык бу үчүгэй баайдык алгыс этэн, Даже биһиги мин кырдьык чиһин этэбин, хатаабаппын бэйэм маннык. Олох сап-сахалыы иитиллибэтэҕим. Һэ бу үчүгэй баҕайы билигин кырдьык маннык саха культуратын, саха тугун баай тылын өрө тутан иитэр оскуолалар баар буолбуттара кырдьык. Наһаа үчүгэй диэн. Мин бэйэм хоту үөрэммитим. Хоту үөрэммитим, Усьянаҕа үөрэммитим онно. Отон наһаа маннык кырдьык урут мин бэлиэтиирбэр биһи саҕана маннык өрө туппаттар дии саныыбын. Һэп, билиҥҥи кэмҥэ наһаа үчүгэйдик өрө тутан эрэллэр, онон кырдьыктыы оҕолорго көстөр. Даже мин оҕолорум бары олох былыргы сахалыы ырыаны истэллэртэн кытта сөҕөбүн. Мин саҕана наар нууччатымсыйа сатыыллар этэ кырдьыктыы диэн бэлиэтии көрөбүн. Онон билиҥҥи оҕолорго мин санаабар учууталлар даҕаны, оскуола директордара даҕаны бу саха оскуолалара дьи наһаа кыһаллаллар. Бир даҕаны мин кыһаллыбат учууталы көрбөтөҕүм. Үтүө күнүнэн мин Хатыс орто оскуолатын Дьара, тыа оскуолата диэн. Куорат таһынааҕы арыычча сахалыы тыыннаах оскуолабыт диэн биһи бэйэбит этинэбит. Оттон ити сугулаан диэн бу мин хаҥа тэрээһини көрдүбүт. Туох холумта биһиэхэ баар кылаастарынан национальнай культура уруогар тэриллэр. Сэрэдэ аайы биһи сахалыы таҥаһы кылаас бастакы кылааска биирис кылааска дылы учууталлар бука бары кэтэбит. Оһуохайы нэдиэлэ аайы ыытабыт. Онтон ити сугулааны сөбүлээтибит. Сэргээтим улаханнык. Оттон биллэн турар саха тыла билигин улахан проблема буолла. Биһиэхэ саха тылыгар икки чаас литэрэтиирэҕэ биир чаас. Онон литэрэтиирэҕэ биһиги холобур биир чаас иһигэр киһи кыайан тугу даҕаны элбэх кылаас биһигэ быйыл буоллаҕына тыһыынча хас буолбутуй? 1132 оҕо буоллубут туохпутугар түөртэнтэн тахалыы оҕо олорор. Ол иһин буоллаҕына уустуктардаах. Ол эрээри то биһиги бэйэбит кыахпытынан төрөөбүт тылбытын литэрэтиирэбитин оҕолорго иҥэрэ сатыыбыт буоллаҕа. Ити биир кыһалҕа тахсан кэллэ. Чаас аҕыйах. Ону хайдах элбэтиэбитий диэҥҥэ. Дьэ туох этиилээххиний? Ити кылаас таһынан эрэ үлэҕэ эбиллиэн сөп. Холобур. Биһиэхэ булатын туох утары бараллар биһи директорбыт, тарбыт, завучтарбыт бары итинни туохту өйүү атыллар. Онон оттон кыаллыа Кыаллыа дуо диэн боппуруос тоҕо диэтэххинэ, билигин барыта ити YouTube им буолан оҕолорбут нууччалыы аҥараллара үгүс. Онон биһи үтүө күнүнэн били аһаабыппыт Алгыс буоллун, сиэбиппит сэтиэ буоллун. Сэтиэ буоллун дии сааттан хаҕалаан итинник иитэбит, үөрдэ сатыыбыт. Эн сонно, эн бэйэҥ уһун кэмнэргэ педагогика үлэлээбит киһи быһыытынан Атыннык хайдах биһиги итиннэ ылсыахпытын сөбүй? Атыннык ылсыахтаах буоллахпыт дии. Диэххин буоллар бааллар. Уонна аан дойдуга эмиэ наһаа элбэх үчүгэй холобурдар бааллар. Эһэ сатаабыт омуктара 300 сылы быһа тылларын үөрүүлэ сылдьаннар илдьэ бараннар, дойдуларын төннөн кэлэннэр илэ кэлэллэр. Оннук холобурдар бааллар. Онто бэйэбитигэр чугас ылан көрдөхпүтүнэ буоллаҕына биһиги ити бэйэбит айылҕабыт эйгэтигэр күүскэ эргилиннэхпитинэ наһаа көмөлөһөр эбит. Холобура алааска тиийэн олорон, айылҕа сылдьан, хаатар хайыҥ лааҕырданан, ити дойдубут устун айаннаан, наһаа үчүгэй элбэх бырайыактары оҥордулар учууталлар, уһуйаан баспытааталлара, уопсайынан итиригин эттилэр дии учуутал барыта кыһаллар диэн. Ити наһаа үчүгэй. Ити наһаа улахан күүс. Аны туран буола саха тылын эрэ учууталлара буолбатах. Нуучча тылын учууталлара Тамара Ивановна Петроваттан хаҕалаһан, Борис Николаевич Поповтан хаҕалаһан, бары нуучча тылын учууталлара буоллахтара дигиннэр. Уонна дьоло хаха диэн баран муннука ытаан, ото олохторун олорон бүтэн барбыттара кинилэртэн тутан хааламмыт биһи быһыддьабыт. Биһигиттэн эһиги тутан хаалыахтааххыт. Эһиги эмиэ туттарардаах дьон буолуохтааххыт. Чоҕун эти буолла, ити сирдэр буоллахта дии. Уонна таһаамай ыал ыал дьэ бу ыал оҕотун хаҥардар буоллаҕына оччоҕо хаҥарар гынан барыттан бу биир бэйэбин ылан эттэххэ олох хахалыы хаҥаран улааппыт иһиннэрим оскуолаҕа баран бараннар ото бэйэбитигэр хаҥараллар ээ бэйэ оҕолорго таҕыстылар да бүттэ олох арын учалыы кэпсэтээти отон ити кэмэ Мин аатым Игнатий Фарай. Эрэ, хахалыы хараан да дьиэҥ иһигэр. Мин сахалы саҥаран хадьыа. Ото оскуолаҕа кэлэн баран хайдах көстөн? Эмиэ сахалыы. Эн тулан сахалыы хаҥарар. Дьэ, чоҕуна бу айыы кыһатыгар бу үөрэтэр кут-сүр түһэ ити сиэрдэр туомнар эйиэхэ көмөлөһөллөр диэн саныыгын дуу? Үтүө күнүнэн айыы кыһатыгар кэлбит ыалдьыттар, төрөппүттэр, оҕолор барыбытын эҕэрдэлиибит. Бу айыы кыһатын 120 сыл туолла. Онтон айыы кыһатын айыы кыһатыгар биһи лааҕыр ааспыппыт 15 сыл буолла. Онон бу куорат оҕолорун барытын сахалыы саҥарарга үөрэтэбит. Мээх Төхтүргэр олоробут. Ээ, Төхтүртэн кэлэн. Төхтүргэ. Аны кэлэн. Алаас ыалы аттахпыт. Ийэ алаастар Мээх 31 нэһилиэккэ баар. Ону ол 31 нэһилиэккэ барыта филиаллар бааллар. Бу салайааччылар кэлэн олороллор. Онон ийэ алаас ыаллара тыа сирэ тыа сирэ куораттан итэҕэс буолуохтаахпыт диэбит оҕолору онно үөрэтэбит, үлэҕэ үөрэтэбит, балтыырга, сиэдэ кылынан, майарга уонна уонарга үөрэтэбит, тимир уоһа баар, биһиэхэ ону кытта оҕуруо, иис барыта баар. Ону оҕо барыта билиэхтээх диэбин, ону үөрэтэбит уонна оҕуруо даҕаны олордобут, онно Хотугута саҕалаан сыс оту ыраастыыллар уонна биэҕэ суола үрэхтэн үтэ үкрэҕэ үрэхтээхпит тохтуктар уонна оҕолор сөтөлүүллэр Асадай зракка оҥороллор Лидия Петровна Шамаева кэлэн дьаха сэргэхситтэ кини оҕолору аҕалтыыр үрдээх үчүгэй бэлэхтээх үчүгэй оҕолор кэлэллэр онон мен айыы кыатын айыы кыатын гимназиятыгар Дьахан махтанабын, наһаа тээннэ, наһаа үчүгэй сиэри-туому тутуһа оҕолор кэлэллэр. Онон ол лаарбытар төппүөдэ төппүөдэ даҕаны телевизорга көрдөрбөппүт. Оны киэһэтин тугу баарынан төрөппүттэрэ кытта кэпсэтэллэр. Онон бу уонна бата сахалы сахалы аҕын аатабыт, бэйэбит аспыт аатабыт. Онон мин инникитин сүрдэ сылдьыахпыт диэн баҕалаахпын. Уонна бу оҕолор эдэр ыччаттар үрдэ билиилээхтэр. Онон саха саха тыла баар буолуоҕа, төрүт куттаныман. Балаҕаннын Уонна баҕа санаам диэн биһиги Айыыкаата бу оскуолабытыгар балаҕан балаҕан тутар буоллар шеба буолуо этэ. Силбик баар, онно урукку главабыт Сушков Владимир Николаевич биэрбитэ. Онон билин мин сирдээхпит. Онон баҕар кыаҕырдахпыт балаҕан тутуохпут диэн баҕарабын. Уонна оҕолорбут оҕолорбутун сиэри-туому онну көрдөрүөхпүт диэбин. Тохтор дьоно үрдээн сөбүлүүллэр, оҕолор күнэхтэ үрдээн сэргэхсийэллэр. Наһаа үчүгэй. Онно оҕолорго сылгылары, ынахтары барыта көрдөрөбүт. Инньэ гынан син билэллэр оҕолор. Онон бу айыы кыата сайдыан наада, өссө көмөлөһүөҕэйин, өссө үчүгэй буолуохтарын наада. Саха төннүөҕэ олох куттаныман диye. Манна бөлүһүөк кэлэн олорор. Философскай наука доктора Андрей Савич, баһаалыста эн философия өттүнэн көрдөххүнэ, биһиги маннык омукпут тылын хайа эрэ кэмҥэ сүтэрэ сылдьыбыта, онтон төннүөҕэ игин диэн курдук ити этиилэр төһө оруннаахтарый? Уонна биһи тылбыт төннүө диye саныыгын да? Култуура диэн тыл баарбыт да. Мин өлөрүмтэхпинэ 500 быһаарыы баар этэ. Билигин ааты ыһыынчаҕа тиийбитэ буолуо. Ол гынан баран култуура диэни маннык өйдүүллэр. Култуура диэн аан бастаан киһи санаата, бу санаата туохтан тутулуга үөскүүр курдук, онтон бу санаабыт формаҕа киирэр, киэпкэ киирэр, ол аата бу тыл буолар, аны бу тылбыт салгыы дьайыыга кубулуйар. Бу үс түгэн. Санаа, тыл, дьайыы диэн. Ити үөрэхтээх дьоҥҥо бүтүннүүтүгэр киирэ сылдьар. Оттон саха төрүт өйө-санаата тугу этэрий? Этэр, ханнык баҕарар санаа бэйэтэ төрүттээх диэн. Ол төрүппүтүн туох диэн ааттыыбытый? Төрүт майгы диэн. Аны бу төрүт майгыбыт тылга олорор. Итини сахалар саҥ тардыы диэн аатыр. Дьэ көрүҥэр икки олох тус-туспа конструкциялар. Биир өттүнэн кэһэйбэх бүттүүнэ ылбыт конструкцията баар бу санаа, тыл уонна дьайыы диэн. Оттон иккис өттүнэн бу сахалар киэннэрэ диэн. Ити утарыта тураллар. Ити дьиҥинэн олох утарыта утарыта турбаттар. Бэйэ-бэйэлэригэр ити биириттэн биири үөскээн таххар. Киһи уйулҕатыгар дьайыы үрдүк өр кэм устата дьайдаҕына ити аҕа саҥ тардыыта буолан хаалар. Ол аата туох барыта тылтан аҕаланар. Тылга олоро сылдьар буоллаҕа. Тылтан үөскээн тахсар. Санаа төрдө. Ол иһин биһиги төрөөбүт тылбытын билэбит дуу, билбэппит дуу, мин билэбин дуу, билбэппин дуу, олох киһи диэбит боппуруос. Ол аата мин киһи буолабын дуу, буолбаппын дуу диэн боппуруоска тэҥнээх. Уйулҕабытыгар олордоҕо диэн, көрүҥ эрэ билигин наука тэринэн хаамай кырата сүүс тыһыынча сыл киһи баар буолбута, киһи өйдөөх, өйдөөх, өйдөөх киһи. Вот да. 100 тыһыынча. Ол устата тугу эрэ гыммыта барыта уйулҕабытыгар иһиллэр. Аамай дьиҥнээх кинигэ бу тастан көрөр кинигэ буолбатаҕа биһи уйулҕабыт онно барыта иһиллэр. Ону хатаан ааҕыахха наада. Ону хайдах ааҕабытый? Төрөөбүт тылбытын эрэ ааҕабыт. Атын туох да ньыма суох. Бу төрөөбүт тыл атын тыллартан уратыта диэн итиннэ сытар. Төрөөбүт тылынан киһи киһи буолар. Атын омук тылынан буолбатах. Оттон биһи хайдах төннөрөбүтүй оҕолорбутугар? Төрөөбүт тылбытын туттан төннөрөбүт. Атын туох да ньыма суох. Төрөөбүт тылбытын тутуннахпытына санаа төрдө үөскүүр уонна үөрэтэр киһи оччо-баччаны аата суох. Ис-иһиттэн бэйэтэ иинэн үөскээн сайдан тахсар. Төрөөбүт тыл элбэхтик туттуохха наада. Өйдөө-өйдөөмө төрөөбүт тылынан кинигэни ааҕыахха наада, олоҥхону ааҕыахха наада. Ис-иһиттэн оччоҕуна үүнэн үөскээн сайдан тахсан киирэн барар. Атын туох да суох. Махтал. Андрей Саввич, олоҥхону диэтин, сылыта Дьэ, олоҥхону үөрэтии билигин институт киһи быһыытынан бу бэйэн туох этиэлээххиний тылбыт сайдыытыгар олоҥхо биллэн турар хаамай сүрүнэ төбөтөн буоллаҕа дии. Үтүө күнүнэн буоллун. Олоҥхонон биһиги дьэ бары улуустары кытта барытын үлэлии олоробут. Бүгүҥҥү күҥҥэ олоҥхону олоҥхо биһиэхэ республикабытыгар государственнай национальнай политика буолан бырабыыталыстыбабытынан былааһынан өйөммүт буолан биһи тылбытын харыстыыр Саамай сүрүн ньымабытынан олоҥхону оҥорон олоробут. Эптэ ньыма гынаммыт. Онон олоҥхонон киирэммит ити араас тэрээһиннэри кытаммыт дьэ бу сахалыы саҥаны туохтуу сатыыр буоллахпыт дии. Сүппэтин куттал суоһаата саха тылыгар. Ол иһин ти итини биһи ньыма гынабыт. Ити итини этиэхпин баҕарабын. Онон олоҥхо декадата, олоҥхо күнэ, олоҥхо күнэ олох өрөгөй күнэ буолуохтаах. Уонна ити декада кэмигэр наһаа элбэх тэрээһин ыытаһатыбыт. Бу өлүүн түн 12 чааска диэри биир эмиэ тэрээһиҥҥэ сүүрэбит. Республиканы биир гына сүүрэ сылдьаммыт дьонук грамота бөтүн түҥэтэбит, дьонук хаатыр кумааҕынан туохтаабы санаа көтөҕөөрү диэммит. Онон билигин ити Олоҥхо дойдутугар айан диэн фестиваль ыытан эрэбит. Целевой фондаттан хаччы ыламмыт, илии баттаабыт учууталлар съезтэригэр. Онон ол фестивальбитигэр биһи тугунан киирэбитий? Уруһуй күрэҕин ыытабыт олоҥхоҕо, мультипликация оҥоруутун күрэҕин, так, үгэс быһыытынан толоруу диэни, спектакль туруоруутун, олоҥхо оонньуурдарын оҥоруу диэни, инник курдукча араас конкурстары, күрэхтэри ыытаммыт дьону хаба сатыыбыт, эйгэбитин кэҥэтэ сатыыбыт. Ити биир онон буолана кинилэр кыттыахха наада барытыгар оҕолорун наһытынары хаада олоҥхо истиитигэр дьэ аҕалан уруһуйдатар уруһуйдата тирии митэ-митэ тугу эрэ дьарык оҥоро-оҥоро иһитиннэрдэххэ хайа тыл эйгэтигэр киирэллэр үөһэ бүлүүттэн бу тиийэн кэллим оннук тэрээһин бөтүн конференция бөтүн суулаах бөтүн эмиэ тэрийдибит киһи бөҕөтүн хайдах олоҥхо нөҥүө ийэ тылы харыстыыбытый диэн уонна онно дьэ Стратегическай докумуоннар диэн бааллар. Оскуоланы барытын патриотическай иитинэн хабаатылар, араас тэрээһин бөҕөтө тэрилиннэ. Так, уонна национальная безопасность тугун концепцията эмиэ стратегията ылынна. Онно чисто это патриотическай иитии, многообразие языков хайдах да сүтэрбэт гына, дойдуга таптал игин диэн. Онно бары оскуола барыта докумуон оҥостуохтаах диэн, программа оҥостуохтаах. Иннэ буолана кинилэр буолана бэйэлэрин тэрээһиннэрин олортон тэрээһин ыытыллыахтаах эрэ дииллэр. Тэрээһин патетическай. Онно биһиги бэйэбит үлэбитин, бэйэбит дойдуга таптал, дойдубут туһунан, тылбыт туһунан тэрээһиннэри дэлби киллэртиэххэйин. Эти разговоры о важном. Барыта ис хоһооно бэйэбит киэнэ буоллун. Бэйэбит тылбыт буоллун, бэйэбит дойдубут историята буоллун, кыраайбытын үөрэтии буоллун. Улахан государственнай докумуоннарга барыта многообразие языков сохранить диэн киирэ сылдьар. Дойдугай дойдуну иитиини туохтааххайын иитиэххэйин диэн киирэ сылдьар. Оскуола эйгэтэ наһаа улахан суолталаах эбит. Айыы кыһатыгар үөрэнэ сылдьыбыт оҕолор атын оскуолаҕа баран баран нуучча буола хааллылар. Айыы кыһатын оскуолатын ти холумтан күнсиир туом ити барыта наһаа улахан суолталаах эбитэ. Онон оскуоларга улахан болҕомтону уруоххайын тирэх курдук көрөбүт оскуола уонна биһиэхэ Лидия Петровна Олоҥхо ассоциациятын тирэх оскуолата буолуохтааххыт эһиги Инньэ диэн этиилээхпит биһи манна атын оскуолалары ийэ тыл форум ыытаары сылдьабыт онно манна буолара буоллар эмиэ сугулаан олус үчүгэй буолуо эбит. Дьонон тирэх оскуолата буолан өрөспүүбүлүкэни бартын биир гына үлэлииргэ бэлэм буолуоххайын диэн этиилээхпит. Сүрүн сыалбыт, сорукпут уопсайынан биһи бу омук хайда да симэлийэ курдук диэн билигин өйгө-санааҕа киирэ сылдьабыт. Ол буоллаҕына мин санаабар маннык эбит. Холобур биһи бу этэрбитигэр дылы төрүт тылбытын билиэхпитин наада. Дьиэҕэ да буоллун, туохха да буоллун сахалыы хаҥар хатыахха наада. Уоннаттан туох диэн. Уонна бу үгэстэргэ үөрэтиэххэ наада. Туохтарга оҕону уруһуйдуурга, ыллыырга. Хас биирдии төрөппүт, эбээ, ийэ, аҕа бары бэйэлэрэ төрөөбүт тылынан ыҥырыктаахтар уонна саха буолуохтаахтар. Оччо биирдэ оҕо үөрэнэ диэтэҕин дуо? Оччоҕуна биирдэ биһи курдук сайдабыт уонна кэҥиибит буоллаҕа. Биһиги эт-хаан өттүттэн толору сайдабыт, ийэ кут, буор кут, салгын кут бары өттүттэн сайдаллар. Ону мин өбүгэ ньууларынан дьарыктанабын спордунан. Онно атах анньуутугар, саха многоборьетыгар быйылгы Манчаары ньууларын кыттылааҕабын. Бу биһиги төрүт көрүҥнэрбит сайда туралларыгар баҕарабын. Мин бэйэм төрүт хатаспыт куораттан кыыспын. Бэйэм идэбинэн нуучча тылын учууталабын. Ийэм былааны ийэтин саҥан тухары саха тылын учууталынан үлэлээбитэ. Бу манна биирэ диэх баар. Көрүн бу Айыы кыһата национальнай гимназия. Биһиги нууччалыы общеобразовательная школа. Он хэттис, он иккис эмиэди, но с углубленным изучением Индия буолаллар. Манна биир кыһалҕа баар, ону ким даҕаны өссө этэлик. Биһиэхэ оҕо бөҕөтө кэлэр, төрөппүт бөҕөтө көһөн кэлэр, хатас тардыылаах сир. Саха нэһилиэгэ куорат таһыгар. Сахалыы олуктаах олороҕун, ол гынан баран бу куоракка киирэн үлэлиэххин да үөрэниэххин да син. Араас улуустартан кэлэллэр. Дьэ, мин бу төрөппүттэри кытта кэпсэтэр киһибин. Оҕолору үөрэххэ, кылаастарга араарар киһибин. Араас улуустартан кэлэллэр уонна этэллэр, биһи оҕобутун нуучча кылааска биэрэхпитин баҕарабыт диэн. Биһиги буоллаҕына бу саха оскуолабыт диэн бэйэбит, бэйэбитин тутан олорор оскуола буолабыт. Түөрт кылаастан Биир эрэ нуучча кылааһа уонна үс кылааһа сахалыы буолаллар. Олох нуучча кылааһыгар киирэн, хантан кэллигит, дьэ ханнык эрэ улуустан дииллэр. Хаха оскуолата үөрэммит, хаха оскуолата. Огнаман оҕобут олох өйдөөбөт, биһи олох нууччалыы үөрэниэхпитин баҕарабыт диэн. Бу манна эмиэ төрөппүтү кытта үлэ наһаа күүскэ барар. Мин эппиэттэһэбин наар. Эһиги төрөөбүт тылгыт дьиэҕитигэр кэпсэтэҕит, кэпсэтэбит. Ол гынан баран оҕобут нууччалыы дииллэр. Эһиги оҕоҕут сахалыы саҥарар, саҥарбат, суруйбат, аахпат буоллаҕына, омук быһыытынан сүтэр, кэхтэр. Оччоҕуна сорох төрөппүт дьик гынан өйдүүр. Сорохтор өсөһөөччүлэр эмиэ бааллар. Мин эмиэ кинилэр баҕар өйдүү сатыырым буолуо. Бу куорат курдук киэҥ сиргэ кэлэллэр, оҕолор олох нууччалыы эрэ саҥарыахтарын баҕараллар. Ол гынан баран итини хас биирдии бэйэбит төрөппүккэ тириэрпэтэхпитинэ, бу Тэтэбин диэн хас да улуустан кэлэллэр бар нууччалыы бар хатыыллар һэ. Вот ити биир ыарахан вопрос эмиэ баар диэһэ. Иккиһинэн буолаат диэхпин баҕарабын. Бу барыта дьиэ кэргэнтэн эрэ кырдьык буолбатах. Дьиэ кэргэн учууталтан, ол хас чаастан тутулуга суохтан, уһуйаантан бу барыта эйгэттэн буолар. Бу айыы кыһатыгар биһи ол эйгэ баарын көрөбүт. Ол курдук бары сахабыт тыла сайдарыгар, сүппэтигэр, салҕанарыгар, байа турарыгар маннык эйгэҕэ үлэлиэххэ диэн ыҥырабын. Сөп. Ити эбитигэр оччоҕуна үөскүүр. Төрөппүт института диэн баар буолуохтаах дуо? Олох итини кытта эмиэ сөбүлэһэбин. Тоҕо Хайдах тэрийэбит ону? Ким тэрийиэхтээҕий? Общественнай буолар буоллаҕа дии биллэн турар. Аха, манна оттон убаастабыллаах, аҕа саастаах дьоннор бу, деңин бу. Төрөппүтү кырдьык билигин иитиэххэ наада буолла. Кинилэр хайдах эрэ бэринэн кэбистилэр. Бэринэн кэбистилэр уонна чэпчэки оһоҕунан барахатыы курдуктар. Баа сорохтор ити проблема баар ээ кырдьык. Сорохтор олох кэпсэтэ сатыыбыт оҕобутун кытта ол гынан баран син биир нууччалыы бара турар дииллэр. Баар кыһалҕа. Саха сирин кэрийэбин 390 оскуола аһарт. Ханна да сырыттахпына төрөппүттэригэр оҕолору кытта кэпсэтэн көрөбүн, онно оҕолорбут этэллэр, дэриэбинэбэр хаалбаппын диэн. Төрөөбүт сиргин диэн онтон дьэ кэпсэтэн бардахха, чоҕуна суох буолар дуо диэтэххэ эмиэ толкуйдаан киирэн бараллар. Дэ биһиэхэ сахаларга киһи санаа кулута диэн баар. Бары билэргит буолуо. Кулут диэн оттон этэргэ ыла толорор киһи. Туох санаалааҕый билиҥҥи ыччаппыт эппитим курдук дойдутугар тиэһэлиэр хаалар санаата суох. Биһиги арааһа сахалар биир тоҕо эрэ соһуйа сонньуйа көрөбүн сирин отун быраҕан барбыт омук буолаары гынныбыт. Соҕуруу түспүт, онно олохсуйбут ыччаттарбыт туман буолан көттөхтөрө, сиик буолан симэлийдэхтэрэ. Төттөрүтүн олус сахалар буолаллар этэ. Тоҕо не диэбити, бу санааны оҥоруу диэн биһиэхэ иитии бүгүн сааратыыга турар. Биһиги оҕолору үөрэтэр технологияларбыт хайдахтарый диэтэхпин оҕобут истэр эрэ. Ол иһин бу оҕону бэйэтин толкуйдатар бу сахалыы саҥарары муода оҥоруохха сөп дуо диэн. Оҕолорго бэйэлэрэ хадаан биэрэн көрбүккэй. Бэйэлэрэ толкуйдаан бараллара эбитэ буоллар, саха тылын инникитин туһунан кинилэри толкуйдатыахха наада, биһи билээҕим сиэр бу буолбатах. Биһи оттон элбэхтэ саҥарабыт, мунньах буолан маннык буолар, барыттан сыыһа этэбит диэбэппит, бары саҥарабыт ол гынан баран манна холуора түбү көрдөхпүнэ уолаттарбыт ахан баран хааллылар. Биһиги дойдубут Хайдыытын туһунан хас биирдии нэһилиэк хайдыытын туһунан оҕолору оскуолаҕа толкуйдатар кини кыаҕын, ис кыаҕын, сир кыаҕын, сирдээх эрэ омук инникилээх бородовой имение диэн тоҕо олох буолуохтааҕый бары тоҕо квартираҕа химилиннибит. Аан дойдуга хаамай дьадаҥы дьоннор квартираҕа олороллор. Биһиги ону Туох эрэ иһитиһии курдук көрөн олоробут. Кыра чэ эн этиэтигэр ити үөскэн кэлэр. Мин буллаҕын эмиэ ааспыт биэриигэ зоотехния туһунан кэпсэттибит. Быйыл төрөөбүт зоотехниктары бэлэмнээбиттэр 100 сыл буолбут. Зоотехник диэн бу китыһынча хаҕаланыыларыттан баччааҥҥа диэри суолтата үппүт. Ол аата буолла зоотехник диэн саамай сүрүн киһи. Тыа хаһаайыстыбатыгар ынаҕы сүөһүнү аһын-үөлүн аһа, онтон киниттэн тахсар аһы оҥорор киһи буоллаҕа дии. Биһиэхэ кистэл буолбатах Эн үөрэҕин куһаҕан буоллаҕына хотун көрөөччү буолан хаалыаҥ дииллэр этэ. Эн үчүгэйдик үөрэммэтиҥ төрөппүттэриҥ курдук ыанньыксыт буолан хаалыаҥ. Билигин оччоҕуна эн бу учууталлар идэлэрин таһымын үрдэтэргэ үлэлиир киһи буоллаххына этэрэ. Биһи хайдах гынаммыт биһи төрөөбүт дойдубутугар төннөр оҕолору үөрэтэр учууталлары уонна бу тыа хаһаайыстыбатыгар үлэлиир буолар оҕолору бэлэмниир учууталлары хайдах үөрэтиэхтээхпитий? Ити маҥан этэн саҕалаабытым курдук санааны оҥоруу диэн биһи бүгүн оҕолору бу төрөөбүт сирдэрин-уоттарын кыаҕын кини инники манна туох туох хайдыан хөбүй диэнтэн хаҕалаан бэйэлэрин толкуйдатар тэрээһиннэри тэрийиэхтээхпит. Оччоҕо оҕо бу манна туох хайдыан хөбүй, бу маннык около 3 миллиона квадратных километров возможностей диэн. Оччо иһили биһиэхэ хаалларбыттара төрүттэрбит, но биһи кинини хатаан бүгүн өй санаа өттүнэн хаһаайын буолбакка олоробут. Тыа сирин хаһаайыттара кини сирдээх уоттаах кэнэҕэски ыччаттардаах родовой имениелээх тэргили бэйэтэ оҥорон таһаарардаах киһини хайҕыахтаахпыт. Хайҕабыл диэн баар буолла дии. Тугу хайҕыырын даҕаны киһи ону оҥоро сатыыр. Ол хайҕабылы оҥоруохха сөп дуо, хайдах ханан диэн именно быһыы бу бүгүн формуланы, таблицаны, быраабыланы эрэ билэр оҕону хайҕаан кэллибит. Бу биһиэхэ билигин саха сиригэр 90 бырыһыана рынок найма үлэһиттэр эбит. Үөдэги баһаха эрэ инникитэ баар буолуоҕа биһиги ыччаттарбыт тэрийэр үлэһит буолбатах таах үлэни исполнитель буолуҥ. Үлэни тэрийээччи диэҥҥэ ону хайгыырбыт эбитэ буоллар оҕолорбут ол диэки барыа диэлэр дуо тугу хайгыыргын киһи оҥорор дииллэр Оны киһи санаатын кыайбатан хаһан да оҥорбот. Онон оҕону өйүн санаатын бүгүн туох туһунан толкуйдатарын биһи учууталлар сүбэлэһэн ити угос чаастара диэммитин сааһылааммыт били предмеккэ тугу да киллэрэ кыайан суох кини КТП-лаах кандидат магистр былааннаах. Онтон бу погос чаастара диэн оҕотох чаастар киһи тугу үөрдэн бэйэтэ быһаарар чаастар. Ол ону хатаан туһаммакка олоробут. Уонна главное технологияны туһаммакка олоробут. Технологияларга тугу диэтэхпинэ оҕону бэйэтин толкуйдатыахтаах. Бэйэтин көрдөрүөхтээхин. Бэйэтэ булан-талан туох технологиялар баалларый бу тыа хайыннарарга бу традиционный технология хозяйствования диибит. Ону аан дойдуга туох баар диэн интернетинэн көрдөтөн бэйэлэрин маннык баар эбит диэн оннуттан нэһилиэккэ нэһилиэнньэҕэ ону көрдөрөн төрөппүттэригэр бизнес-планнары оҥорон ол ону хайдах хайдах аҕалан манна хайыннаран иҥин диэн өттүтүн толкуйдатыы барыахтаах. Оннуттан дьиэ-уот туттуута диэн ити биһи квартира курдук көрбөккөбүт, родовой имение диэҥҥэ халайыахпытын наада, муода курдук оҥорон, оччоҕуна эрэ биһиги сирбитигэр төннүөхпүт билигин туох баар иннэ сирдээх эрэ аймах инникилээх, сирдээх эрэ ыал инникилээх диэн санааны хайаан даҕаны оҕолорбутугар уһугуннарыахпытын наада. Били туох диэххэ Үлэҕиттэн уһуллахтарына диэбиккэ сирдээх улахатыгар оҥостуохха, тугу эрэ туттуохха. Мин наһаа сөптөөх этии буолла. Өп махтанабыт. Ханна эрэ ыраах хоту Аллайыаха оройуонугар бар диэтэхтэринэ бар эбит Ото холобур мен аҕам мен сельхозка үлэлиир уонна урут итиннэ өссө тыа хаһаайыстыбатыгар үлэлээт уонна аҕабыттан сүбэ ылан баран олоро барам этэ. Эн тыа сиригэр оччо олорорго билигин туруккунан бэлэмҥин. Дьэ Бу ити этэн кэбиһэн бу өттө дьэ оҕолору толкуйдатыахха диэн. Эһи билигин толкуйдуугут да, толкуйдуур кыахтааххыт да. Оҕолор толкуйдууллара диэн баар диэханыыбын уонна холор самый сүрүн проблема диэханыыбын оҕолор сахалыы сатаан толкуйдаабаттар. Оҕолор сатаан сахалыы хаҥырбаттар сорох оҕолор. Уонна инник Дьиҥинэ вообще сатаан төрүт тылынан саҥарбат киһи бэйэтин омугун билиммэт буоллаҕа бастан туран хатас учуутала эппитин курдук иннэ сөпсүйэбин мин. Уонна инник буолбатын гына вот мин холобур бэйэм тохсус класстан быһа оскуола олоҕугар көхтөөхтүк кыттабын уонна инник оскуола активиһа буолан баран бу Алина Игоревна как раз олорон мин тохсус класска киниэхэ советка киирбитим уонна өссө онус класска ол Екатерина барды. Түмэн оҕо хамсааһыныгар киирбитим. Анна оскуола президена буолбутум. Уонна мин санаабар элбэх түмсүүлэр сахалыы тэрээһиннэр буоллахтарына оҕолор сахалыы толкуйдара, саҥараллара быдан элбиирэ буолуо дии саныыбын. Махтал, Ульяна Павловна биэрэ суохха. Үтүө күннэн, күндү ыалдьыттар, То мин кыратык кылгастык бэйэм билиһинэн буллахпына бу оскуола хэттис сылын кэлэн үлэлии сылдьабын. Учуутал идэтинэн урут хаан да үлэлээбитим, билэргэ курдук оттон урут сыана үлэһит этим, били үрүҥ дьиэ үрүмэччитэ диэбит курдук халгынынан да сылдьар киһитим. Онтон бу манна кэлэн бараммын хайдах саха оҕотун бу музыка предметин мөҥө мин иитэн таһаарабын диэн миэхэ наһаа улахан кыһалҕа турбута. Кырдьык ФГОС программатын музыка предметин арыйан бараммын шок ылбытым. Хайдах бу маннык мин бу, бу маннык темаларынан мин оҕобун сахатытабын. Сахалыы олох дьиҥ сахалыы дорҕоонунан ыллыыр туойар оҥоробун диэммин. Аны туран ырыаҕа тойукка сыһыаным миэхэ олох атын. Былыр буллаҕына сахалар өбүгэлэрбит туох да музыкальнай үөрэхтэрэ буо этэ. Ол гынан баран бұл кинилэр тута хоһуйа олороллор этэ. Ыллыы олороллор эбит. Билигин була биһи оҕолорбут булан ырыаны наизусть эрэ үөрэтэн баран ыллыыллар. Ону даҕаны бэрт эрэйинэн. Бэрт эрэйинэн. Дьэ уонна күрэххэ кыайан бараннар дьэ олох просто онтон олох үөрэн хайдах да уолуктан бу күрэх ол бу ити концерт иһин диэнтэн биһи арыый хайдара билигин итини үчүгэйдик өйдүөхпүтүн наада бу хараҥа уонна үчүгэй уонна хараҥа өттүн. Оскуолаҕа булана ордук оҕо тыынын иитэн таһаарарга болҕомто күүскэ ууруохха наада. Бу кинини той кыра оҕо сэрэнэн харыстаан иитэн таһаарыахха наада. Инне кими класс салайааччыта дуу, уйулҕа үөрэхтээҕэ дуу, директор Отон ол иһин бу сөбэлэһээрибин мин бу хэтте хылы быһа манна просто олох тиритии хорутун бөтүн аастым. Ким булуохтайын? Бары ити күргүөмүнэн буолуохтаах. Биһиги оҕолорбутун сатабылга үөрэтиэхтээхпит. Бу билигин этилэр дии, дойдубутун иччилиэхтээхпит диэн. Бу олох дойдубут матырыйаалыттан бэйэбит оҥоһуктары оҥорон таһаарарга үөрэтиэхтээхпит. Оччоҕуна эрэ биһиги бу сирбитин-уоппутун иччилиир кыахтанабыт. Үтүө күнүнэн, мин былааным бу Иван Семенович Гаврильев аатынан Нам бастакы нүөмэрдээх оскуолатыгар фольклор дьарыктарын салайааччытынан үлэлиибин. Ол былааны биһиэнэ үөрэх таһынан туох үөрэхэ. Мына манна расписанияҕа киирэр внеурочной деятельности. Манна улаан мин сүрбэ биир кылааһы үөрэтэбин. Биир кылааһым биир сылы быһа тойукка үөрэнэр. Биир кылааһым биир сылы быһа олоҥхоҕо үөрэнэр. Биир кылааһым биир сылы быһа норуот ырыатыгар. Ити саха фольклорун көрүҥнэрин барытын оҕолор ханнык кылаас ханнык көрүҥнэргэ дьоҕурдааҕынан көрөммүн инник аттаран сылы быһа үөрэтэбин. Эһиилигэр холобура норуот ырыатын ыллаабыт оҕолор хомуска көһөн биэрэллэр. Онтон үгэни толорбут оҕолор чабырҕахха көһөн биэрэллэр. Оннук анал программалардаахпыт. Ото ол түмүктээх да? Түмүктээх. Оҕолор холобура билигин үтүө күн иһин диэн оннугар биһиэхэ холобура переменаларга иһин миин көрүстэхтэринэ дьэ оо дииллэр. Онтон чабырҕахсыттар иһин холобура көрдөхтөрүнэ аха чыыбы-чаап чабырҕах иһин диэннэр итинниги киллэрэллэр уонна переменаҕа наһаа элбэхтэ маннык түрүпүөҥҥэ олорбокко эрэ чабырҕахтарын хатылыыр буоллулар, хомустарын хатылыыр буоллулар, оһуохайдарын тылын хатылыыр этэр тыынар буоллулар. Эйгэ үөскээн. Ол курдук салгыы айаннаан иһэбин. Бу оскуолаҕа 15 сыл үлэлээтим, икки выпустаахпын диэн таһаарбыт олохтоох диэн. Онно итиннэ баарын били разговор о важном диэн проблема турбута дии, хайдах гыныахха сөбүй итиннэ бу хайдах тыыныы диэххэ сөбүй диэн. Ону мин бу Галина Семеновна бу оскуолаҕа ити эмблемэтигэр үс кут баар дии уонна кут көрдөбүлэ диэн тугун идеятын олох дириҥник почти күн аайы толкуйдуубун диэххэ сөп. Хайдах гынаммын бу үөрэтэр оҕолорбун география учууталыгар уонна кылаас салайааччыта буолан тураммын хайдах гынаммын мен бу оҕолорго үс куттарын тэҥҥэ иитиэхтээхпин диэн сөп. Оннуттан онно тэрээһин барыта били тоҕус харах курдук маннык Галина Семеновна оҥорбуттугун ону аттараммын холобура чиэппэргэ ол тоҕус хараҕынан барыта оҕо ол кутун көрдөбүлүнэн иитиллиэхтээх диибин сөп. Уонна оттон бу илиибэр тутан турабын төрүт культура учебнигын Нюргиана Гаврильевна Никитина, Анатолий Николаевич Павлов уонна Поликарпова. Дикий Михайловна. Аха, Дикий Михайловна Поликарпова оҥорбут кинигэлэрин. Дьэ, Нюргиана Гаврильевна кэлбитэ маннык кинигэ баар диэммин дьэ ылсаммын, үөрэтэн бараммын. Түмүгэ хайдаҕый? Туһанабын һэ. Түмүгэ хайдаҕый? Түмүгэ былааны куһаҕана суох диибин. Дьоһун дьону бүтэттэрбитим быйыл. Кылааһым оҕолоро этэҥҥэ бары сүрбаатык бүтэрбиттэрэ. 28 уоллаах этиммин. Дьэ биир уратыта диэн. Онньа гынан били генерал диэн ааттан аспытым манна оскуолаҕа сөп. Оннук били элбэх баай уолу тутан сылдьар буоллаан дии. Онтон булаана өссө төрөппүттэргэ мин бу барыгытыгар көрдөрөбүн. Бу мин ханыахпар бу учебник дьиэ дьиэ кэргэн оҕотун иитиитигэр туттуллуон сөп диибин. Хаманан үөрэтиэххэ наада. Оҕоҕутун иитэргитигэр маны туһанын, дьиэ кэргэн эмиэ туһаныахтаах. Бу оскуола эрэ туга буолбатах. Дьиэ кэргэн барыта бу маннык төрүт культура диэн учуобунньугунан манна наһаа үчүгэйдик бу оҕо кутугар үлэлиир, тохтуур, туохтар бааллар диэн этиэхпин ити этиим. Оскуола эйгэтэ аһара күүскэ дьайар оҕоҕо. Төрөппүт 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 дииллэр даҕаны холобур мин үс уолум манна улахан уолум бүтэрбитэ үс уолум үөрэммитэ үөрэнэ сылдьар холобур ол улахан уолум Грейс детсадыгар сылдьыбыта онно нуучча оҕолоро буоллаҕа онно биир үтүө күн я русский диэбитэ ону мин хуох русский буотахпын дии сатаабытым ну не похож игин дии сатыыбын хуох я русский диэбит ол иһин улаханнык сааммын. Бу айыылар хата миигин көмөлөһөннөр Лидия Петровнаны кытары билсиһиннэрбиттэрэ сайын ыйааһыныгар. Ол иһин Лидия Петровна сүүрэн аҕаламмын оҕобун туттарбытым. Онно бу оскуоланы кини бүтэрэригэр сахалыы ааҕар, суруйар, кэпсэтэр киһи буолан тахсыбыта. Холобур, любой атын общеобразовательнай оскуолаҕа туттарбытым буоллар, сахалыы саҥарбат киһи тахсан кэлиэхтээх этэ. Ол иһин оскуола иһин биир улахан суолталаах. Аны бары айыы кыһатыгар кэлэҕин ньаллар уу. Итак, тыһыынчаҕа сүүсэҕэ анньыһан турар. Уоннатан бириэмэ он нуччалыы кыбытыам иһин биир непопулярный баай тылы этиэм, потому что непопулярный хакалыы малтачча бөрүбүттээтэхпинэ дьоннор өһүргэниэхтэрэ. Ол иһин непопулярный тугу этиэм бу Анатолий Николаевич Дабылга уонна Андрей Хауска үөрэнэн үөрэнэн элбэхтэ кэпсэтэн үпсэтэн биир манныгы истибитим. Осынан ийэ тыл диэн аҕа тыл диэн буолбатах тоҕо Ийэ тыл ийэ эрэ иҥэрэр кыахтаах эбит диэн. Мин бэйэбэр улахан оннук арыйыы оҥордум. Ийэ тылы ийэ эрэ иитэр кыахтаах уонна биһиги проблемабыт сахаларга дьахтар балаҕантан тахсан бараатын кытары аҕаламмыта диэн мин өйдөбүлгэ кэллим. Тоҕо диэтэххэ, былыр-былыргыттан тыһыынчаннан сыл буолуо сэрэйдэхпинэ, оҕону ийэ сүүрбөтүт, били 24 на 7 диэн баар диэт понятие, оҕону ийэ ийэ кытары сылдьар, аҕа буотах. Ол сылдьан оҕо ийэ тылын истэн, кини тугу гынарын үтүктэн ол хака тыыныгар, культуратыгар, духовныгар онно киирэр диэн. Хомойуох иһин аҕаттан көрөҕүт да бу эр дьон төһө баарый манна? Улахан аҥара барыта киэрэҥ ардарбыт олороллор дии. Аҕалар тоҕо кыттыспаттар. Ол төрөппүт мунньаҕар эмиэ оннук буолар. Аҕалар суох буолааччы. Уон эрэ бырыһыан аҕа баар буолааччы төрөппүт мунньаҕа. Ол иһин бу кэрэҥ аттарга туһаайан этиэм этэ. Бу дабыл этэрин толкуйдуоххутун наада. Эһиги ылсыбатаххытына ийэ тылбыт Ол сынан хүтэр уолга үктэммитэ ыраатта. Аны туран маннык диэн баара. Хахалыы хаҥарар буоллунара хаха диэн буолбатаххына. Якут, якут диэн понятие өссө бар. Эн хахалыы хаҥарарыҥ өссө ничего не значит диэбит курдук нуччалыахха ой Ол иһин буолла хаха диэн ол сынана санаас буолбакка өйдөбүл диэн курдук дии. Бу таһым хаха диэн Таһымҥа тиийэрбитигэр биһиги бэйэбитигэр үлэниэхтээхпит. Оҕолору такайаннан дьарыктаныа уохтаахпыт. Кинилэри ииттиит, үөрэт да үөрэт уонна соһуй да соһуй. Тоҕо нуччалыы хаҥарарый диэн. Бэйэбитин эрэ ылыстахпытына, чөл ханааннар олордохпутуна, бу бэйэбит итэҕэлбитин, бу холобур мияда был эппитэ бу саҥ тардыыта диэн Бу былыр-былыр биһи балаҕаҥҥа бары үс көлүөннэн олордохпут дии. Эһээ, эбээ, ийэ, аҕа бары сылдьан оҕо ол эһээтин, эбээтин кытары кэпсэтэ сылдьан саҥ тардыытыгар диэн өйдөбүллэргэ кэлэр. Уонна бу сынан бу дабылдоровье үчүгэй буоллар кэлэн элбэҕи манна кэпсиэтэ. Аара интэриэһинэй, холобур, маннык диэбитэ. Сократ диэбитэ быһыылааччы, бырастыы Андрей Хабыс буоллахпына, Сократ аҕана Устнай оскуола диэн баар эбит. Бу хуруйууннан буолбатах, такайыыннан буолбатах, кэпсэтииннэн үөрэтэн ол ыалай академия диэх көһө Сократ диэнэ. Ону ити ханнык эрэ аатырымная Северинский император бобон турар. Оскуоланы хабан баран письменноска көспүппүт. Ону сэтэллэр батта холобур. Олоҥхону курукка түһэрдэххинэ олоҥхо күүһэ бүтэн хаалар диэн. Ол аата буоллаҕына бу маннык элбэх интэриэһинэй туохтар моменнар бааллар. Ол иһин биһиэхэ билигин хахаларга мин көрдөхпүнэ улахан ыҥырыы, тургутуу кэлэн турар. Хаха чааһа сыл аайы кыччыы турар. Нуучча тылын киллэрэллэр, эҥин араас интэриэһинэй предметтэри киллэрэллэр. Ону били Сантин ирдэбилинэн 25 эрэ чаас үөрэтиэхтээххин нэдиэлэҕэ, ол аата ИГИА-ҕа хуох предметтартан хахаталааттан харбыйан ылар буоллаҕа. Дьэ санаабытын чөмчөтүөххэ эрэ. Ол иһин биһиги куһаҕан үчүгэйдээх омуктартан үөрэниэхтээхпит. Холобур, армянская национальная школа диэн хуох манна Дьокуускайга. Таджикскай да хуох, узбекскай да хуох. Но көрөөрүҥ эрэ кинилэр оҕолор баар төрөөбүт тылларынан хаҥараллар. Тоҕо диэтэххэ, дьахталлара балаҕан олороллор. Этан хайхаалтык таайбат да. Ол гынан баран ким даҕаны чопчу эппэтэ. Бу оскуола именно суолтата туохха барый? Ону мин эһиэхэ этиэхпин баҕарабын, бу оскуола оҕо кутун бөҕөргөтөн сайыннарар оскуола. Уол ону чуолкайдык эппэккээх маннык тэрээһиннэринэн бэлээтэллэр. Адьыгынан буолан эһиги бу орто дойдуга тоҕо кэллигитий? Тоҕо кэллигитий? Бэйэҕит куткутун сайыннараар. Именно кут сайдыыта биһиги саамай сүрүн сорукпут диэхпин баҕарабын. Онон бу холобур бу Аня кыһатын туһунан саха үөрэҕэ диэн кинигэ баар этэ. Тахсыбыта олох бастакы үлэлээбит сылларыгар сыл курдук буолан баран, онтон буоллаҕына ол кини үлэтин саҕалаан Сэргэлээх оскуолаҕа сорох коллектив сорҕото барбыта, онно Сэргэлээх оскуола бэйэни күрүөлэнии диэн тахсыбыта. Онон онтон кэнники бу умсоккон оскуолата диэн. Мин холобур бэйэм хараҕым далайыгар ким эрэ саха оскуолатыгар ити өттүттэн киирбит бэсээккэ даҕаны туохха даҕаны мин көрбөппүн кинигэни. Духовнай эйгэ KPI-ын быһаарыахпытын наада. Аныгылыы эттэххэ, ол это коэффициент эффективности онно духовнай эйгэ бородууксуйатын диэн мин бэйэм материальнай эйгэттэн кэлбит буоламмын итинник хоруйан холоон көрдөрөбүн. Тоҕо диэн мин хас бу остуол оҥорбуппун, хас дьиэ туппуппун конкретно билэбин. Духовнай эйгэҕэ буоллаҕына эмиэ оннук ыйытыктары туруорарга үөрэннэхтээхпит. Оччоҕуна чопчу бу хамсааһын суолтата маннык эбит, уже оннун быһаарыахпытын сөп. Холобур, даан эттэххэ, бэйэм былааны суруйааччылар алаастарынан уонна атыыһыттар алаастарынан диэн маршруттары тэрийбиппит. Уонна ол буоллаҕына ньыма курдук эбиттэн көрдүбүт. Сүүс тэрээһиҥҥэ дьиэбит сүүс кинигэ аахпыттааҕар биирдэ айаннаан кэлбит киһи холобур өйө-санаата уларыйара культураҕа, итэҕэлгэ, төрүт өйгө-санааҕа кэлэригэр, тылыгар кэлэригэр быдан судургу эбит. Ити курдук холобур ньымалары көрдьөөммүт баһарыктаахпыт уонна мин холобур бу бэйэм араас ньымалардаахпын, бу ис эйгэ өйдөбүллэрин холобур суолталарын хас биирдии өйдөбүлү уонну быһаарыта суруйабын, ис хоһоонун өйдүү тас эйгэ өйдөбүллэрэ диэн бу сүрүн бу олор олох сүрүн өйдөбүллэри да өйдөөбөппүт. Бу Андрей Савич эппитин курдук культура диэн тылга бу нууччалыы быһаарытынан 500-тэн тахха быһаарылаах. 900-тэн тахса. Өссө 900-тэн дииллэр. Онтон саҕатыттахпытына, акылы өйдүһэтаатахпытына букатын да мунаалабыт, итэҕэл дэҥэ киирэн баран биир кырдьаҕас этэрин курдук кыччаабыта кандидат наук буолуохха наада. Чэчи терминнэргэ, өйдөбүллэргэ усан болҕомто уруктаахпыт. Ону бу сахалыы тыын, төрүт үгэстэр, ити курдук өйдөбүллэр барытын чопчу билиэхтээхпит. Онуттан эмиэ холобурдаан эттэххэ, мин биир бу испитинэн бөлөхпүт иһинэн маннык Сахалыы тылга киирэ маннык дьарыктары кытааччыбыт, күн аайы биирдии чаас сахалыы ааҕааччыбыт, уонна буоннуу тыллары үөрэтээччибит. Уонна маннык тылдьыт иһин оҥостон. Оҕолорду кытта? Хо, бэйэбит улахан дьон. Үлэһиттэри? Тараһана, аха, түмсүү, мин түмсүү аралааччыта буолан. Бэйэбит испитинэн холобур, бу ньымаҕарда үөскээбит идея. Үс сыллааҕыта мин түөрт улууһунан сатыы ааҕан көрбүтүм. Ол онно өйдөбүлгэ кэлэн бараммын сахалыы тыл эйгэтигэр тэрээһиннэри барытын кэлбитим, онно кичигидалларын курдук көрбүтүм. Оскуола буруйдаах, туора буруйдаах, туора буруйдаах чоҕу курдук. Бастатан турантан бэйэбит буруйдаахпытын билиниэхтээхпит диэн. Онно ол иһин бэйэбиттэн хааларга конкретно то үөрэниэххэ наада, дьулуһуохха наада, хорутуохха наадаттан оччо тахсан иһэр. Аламай күн сыламынан Клавдия Ильинична Максимова Саина духовность кииниттэн Марина Шницкая турабын. Бука барыгытын итиистиҥ эҕэрдэ. Биир тым чопчу этэбин, бу аҥардас быраабыла оннук буолуохтаах, оннук буолуохтаах диэнтэн тэйэн, бу манна хас даҕаны түгэҥҥэ иһилиннэ дии Владимир Шинкевич, Галина Семеновна эттилэр, Андрей Савич. Бу киһи бэйэтин майгыта иһигилитэ буолуохтаах диэн дии. Ханна үлэлиирбинэн оннук этэбин булла биһиэхэ бу Клавдия Ильинична киинигэр элбэх киһи сылдьан дьылҕата уларыйбытын бары даҕаны истэҕит билэҕит. Олоннотон этиим эмиэ чопчу олонно сылдьан бу бастатан туран учууталлар бэйэҕит бу ис кэрэҕитин тылыннаран бэйэҕит тапталгытын уһугуннаран бу оҕону кытта алтыһар дьон буоларгыт быһыытынан кини бу оҕо эйгэтин хайыннарар, иннэ харыстыыр, хайдах баарынан тутан, киниэхэ бу кэрэтин эрэ уһугуннаран, тапталын уһугуннарар туһугар бу билиэттэн аҕалыахха диэммин этиим. Галина Семеновна, биһиги бу эппиппит да мин бэйэм санаабар, бу бүгүҥҥү икки чааһы быһа кэпсэппиппит бу биир ытык ыалдьыт этэрин курдук кырдьык ньыма эрэ буоллаҕа дии. Ньыма ол уруок тиийбэт буоллаҕына бэйэбит учууталлар, оҕолор кыттыһаммыт оҥоробут диэн биһиги испититтэн бу этэллэрин курдук саханы хайдах таһаарыахтаахпытый? Омуккутун тугу көрдүүрүн. Толуйбатаххына оҕо ону көрдүү атын сиргэ барыа буоллаҕа дии. Ол онтон дьаахханабын мен ону ону хааччыйыахтаах буоллахпыт дии. Бу кини кутаһыра туохтан дуоһуйарый, туохха иэйэрий диэн. Онтукайта аһабыылаах ол аһыы аһыттан тиийэ. Оҕо эрдэҕинээҕи аһын амтанын ахтыбат буолбут киһи биллэн турар атыны таптыалма аһыга сиэ буоллаҕа дии. Ол алааһын тыынын ылбатах буоллаҕына тымы аты сиргэ барбыт эрэ киһи дии били ыллыылларын курдук сиргэ төкүнүйэ төкүнүйэ ыллыыллар дии барбыт киһи дииллэр. Дьэ би искусственно инник иҥэрэрбит сөп курдук дии. Хуо мин бу холумтаҥҥа киэҥ кэлээригиннэмин холобура биһиги ыал аҕабыт бу маны сэргээн сиэн ыал буолбут сиэннэригэр оҕолорбутугар манна холумтан холумтаны оҥороммут бэйэбит илиибитинэн оҥороммут алҕаан туран туттараммыт оҥордубут. Ону чахчы олох наһаа туһалаах эбит. Онон бу холумтан олордуу диэн аҥаардас. Уонна хаамай үчүгэй мин ытыт үйэм тухары кэпсээтим мини кэпсээбэтим мини. Үгэһи ыйдарынан тутуһан олоҕун оннун булларбатаххына онно манна бата халыйар буоллаҕын дии. Ким тугун да бата умньана сатааҥҥын күнүн бүгүн онно барамый буоллаҕа дии. Онтон бэйэҥ бу ыйдарынан үгэс үгэс эргииригэр олорсоҥҥун оҕо оонньууруттан, тугу аһыырыттан, тугу үлэлииргиттэн, оннооҕор тугу ыллыыргыттан диэччибин эмиэ ханнык күһүҥҥү үлэ диэн эмиэ баар. Итиннигинэн олоҥхолуур кэмҥэ хайаан даҕаны олоҥхолоо. Оттон бу мин бу олоҥхоҕо да сылдьабын сылдьабын уонна Наһаа үөрэбин, һөҕөбүн, биһиги дьикти да омукпут оннооҕор олоҥхолоохпут эбээт диэн. Һөҕүөххэ ыллаҕа дии. Һөҕүөххэ уонна итинтэн ол дуоһуйуохха, ону истэр култуурабыт дии. Истэр култуурабыт кыайан тиллэ илик, олох түспүтүнэн иһитиннэрэ сатыыбыт. Ити Кэбээйигэ буолбут муҥха олоҥхотугар Александр Николаевич, Сергей Васильевич сэттэ чааһы быһа олорон истибиттэрин иһин дьон эмиэ олорустулар ээ. Айыы кыһатыгар наһаа үчүгэй олох төрүт эйгэн тэриигэ дириҥ ис хоһоонноох кэпсэтии буола буола турарыттан үөрэбит. Уонна оттон бу наһаа үчүгэй санаалар этилиннилэр. Уонна мин холобур хаамай бэйэм санаам олох чопчу этиллибититтэн эмиэ наһаа үөрэбин. Хас биирдиибититтэн тутулуктаах биһиги бу төрөөбүт тылбыт эйгэтин сахалыы эйгэни баар оҥоруубут барыта бэйэбититтэн тутулуктаах. Онон биһиги олоҕу олоҥхоҕо үлэлиир дьоннор, холобура, олоҥхоҕо хоһуллар ити олоҥхо бухатыыра, бухатыырын курдук олох чөл эттээх-сииннээх, туох да кэрэ, дириҥ далааһыннаах өйдөөх-санаалаах, норуотун, дойдун туһугар туруулаһар киһи буолуохтаах. Хас биирдии саха учуокка сылдьыахтаах. Онон олоҥхо кэпсииринэн олох төрдө барыта ыал буолууга диэн этэр. Барыта эмиэ кэлэн ыалга түмүллэр. Хөп онон хас биирдии холобура бу тэрилтэ аайы, хас биирдии түмсүү аайы, хас биирдии киһи барыта учуокка сылдьыахтаах. Уонна дьэ бу олоҥхо бухатыырын курдук бэйэтин дьонун-сэргэтин, дойдутун туругар өйүн-санаатын ууран үлэлиир киһи буолуохтаах. Онто төрөөбүт тылбыт сайдыыбыт барыта төрөөбүт тылбытыттан силис тардар. Онон бу үөрэх тэрилтэтигэр үлэлиир дьоннор наһаа улахан эппиэтинэһи ылаайдьаҕыт, оҕолорбут, ыччаттарбыт биһи хайдах сайыннарабыт, онтон омукпут сайдыыта наһаа улахан тутулуктаах. Онон дьэ бары биһи эппиэтинэһи ылынаммыт, ити олоҥхо бухатыырын курдук үс дойдунан сылдьан олоҥхоҕо үөһээ орто аллараа дойдунан сылдьан барытын кини сири-туому бэрээдэги олохтоон кыайыыны ситиһэр. Бары оннук буолуохайын диэммин. Ыҥырабын уонна олоҥхону ааҕын диибин. Күндү кыттааччылар, бүгүн буолларын аһарба ханаа тилиннэ. Ону барытын эһиги сүһэрэн ылаҥҥыт, тугу өйдөөн хаалбыккытын ол онтон сиэттэриҥҥит түмүк оҥостон бүгүн буоларааччылар икки киһиэхэ кэпсээтэххитинэ өссө тэниэр буоллаҕа дии. Онон төрөөбүт тыл туһугар кыһанан үлэлии сылдьаргытыгар сүрэхпиттэн махтанабын уонна дьэ түмүктэри ханаалары истэттим. Үтүө күннэн бу сугулаан түт үрдээх үчүгэй түмүктээх буолуоҕа. Биһи былай киэбит Клара Михайловналыын бу иһиттибит ахан, эһиги регистрацияланныгыт, суруллан олороҕут, ким кэлбитин билэбит. Тыл эппит дьоннорго протоколлаатым, барытын сөп сүүрбэ кыттааччы тыл эттэ. Билигин Клара Михайловна аҕа биэрэбин микрофон. Мин биир билдэ диэм. Бу билигин туох буолла диэн. Сиэкилэҕэ мин тугу көрөбүнүй диэн. Мин ис хоһоонугар олох тохтообоппун. Бу билигин сугулаан диэн туох буолла диэн. Ону сиэкилэҕэ көрдөхпүнэ наһаа элбэх ыйытыы турда. Нууччалыы эттэххинэ наһаа элбэх знака препинания. Ыйытыы вопростар. Тоҕо маннык буолла? Хаһан маннык эбит уларыйар? Туох сибээстээҕий? Тугу гынабытый? Диэн вопростар бааллар. Иккиһинэн, наһаа элбэх күүрдүү бэлиэтэ баар. Тоҕо биһи маннык кэтиирдибит? Тоҕо уларытабыт? Хайдах гынан наһаа элбэх иһигэр маннык наһаа элбэх киһи иэйиитэ баар күүстээх. Киһи барыта этиэн баҕарар, мин ону чувствуйдум. Энергията наһаа күүстээх. Дьэ, этэбин Никита Никита Горович кырдьык биһиги тыыммытын таһаардыбыт. Киһи тыынын таһаарыахтаах тоҕо киһи тоҕо тыын диэн тугуй? Киһи чувствота, киһи эмоцията, киһи хантан үөскүүр? Кини санааттан үөскүүр. Тугу эрэ санаатаххына эмоция кэлэр. Мээнэ сылдьар, үчүгэй баары куккута сылдьар киһиэхэ эмоция киирбэт ээ. Туохтан эрэ долгуйабыт, туохтан эрэ дьалкыйабыт, тугу эрэ күүскэтик ылынабыт, ол иһин биһиэхэ наһаа күүстээх маннык туох киирэр? Эмоция дьолгуй. Тугу эрэ эппит киһи, өссө тугу эрэ гыммыт киһи, оттон хайдах биһиэхэ да уларытабытый диэн курдук санааттан дьэ тыыммытын таһаардыбыт. Бу талбан сыала-хоруга оннук этэ тыын таһаарыыта. Тыын таһаарыытын кэнниттэн уоскуйуохпут дии хайа. Өйбүтүн-санаабытын булуохпут дии. Ол да буоллар, тыыннарын таһаара-таһаара үчүгэй баҕайы этиилэри эппит дьоннор эмиэ бааллар. Уонна хас биирдии миэхэтин наһаа үчүгэй истиэхпин баарым. Дмитрий Кириллович хас эмэ күн быһа истиэхпин баарым холобура. Бу Андрей Саввич курдуктар, бу Михаил Васильевич олорор, холоро бэйэтин туһунан толкуйда. Бу бэшкэлэр бары сатар кэлэн олороллор. Валентина Егоровна бэйэтин туһунан көр, кини Валентина Егоровна итинник көрөрө, бу итинник баар буолан сайдыы буолар. Онон бу иһиэкилэҕи көрдөхпүтүнэ, бу эйгэ туолан хаалла. Аһары барыан баҕарар, ханна эрэ. Ханна эрэ тахсыан баҕарар. Хайдах былааннаахтык тахсабытый, хайдах ханна туруорабытый, салгыы хайдах буолабытый диэн ити сүрүн вопроспут буолар. Бастакы быһаарыы. Россия киллэрэр программаларыгар, ол эбэтэр кылаастарыгар, уруок таһынааҕы чаастарга, атын даҕаны кини тэрээһиннэригэр сахатытыы ис хоһоонугар киириитигэр кэпсэтиини бастакы быһаарыыбыт. Бу олоҥхо ассоциацията киллэрдэ. Оскуолалары мунньаммыт тохсунньу ыйга тэрийэбит. Сахалыы тыллаах эйгэни тэрийиигэ туттуллар ньымалары чопчулаан, суол булан, киэҥник тарҕатыыга сахалыы тыллаах оскуолалар бөлөхтөрүн тэрийэбит. Ол бөлөх тугу үлэлиирий? Дьэ ити биһиги уроктарга, урок таһыгар туттар материалларбытыгар Россия программаларыгар киллэрэр бэйэбит толкуйбутун сааһылыыр. Иккиһинэн, дьиэ кэргэҥҥэ иитиигэ ити сэбиэскэй бириэмэҕэ туох баар этэ? Школа родителей диэн. Өйдүүгүт? Оннук курдугунан бу наһаа үчүгэй этиилэр киирбиттэрэ, этиилэр киирдилэр. Манна урулунна. Ону таах мээнэ хаалбат тоҕо киллэрдибитий? Ол этиини эппит киһини манна кытыннарабыт. Ол аата. Сөп? Уонна ыччат инникитин толкуйдуура наадалаах. Саамай сөпкө этэр Дмитрий Кириллович. Эмиэ кини эппитэ, кини ол аата онно кыттыһар. Ити хайысхаларынан бөлөх тэрийэбит. Бөлөхпүтүн биһиги бу тохсунньуга көрсүһэр көрсүһүүбүтүгэр ол бөлөхпүт баар буолуохтаах. Үһүс быһаарыыбыт. Тааттаҕын арылынныбыт. Дьокуускай куорат сахалыы тыллаах оскуолаларыттан үчүгэйдик быһаараммыт, хастыы эрэ оҕону кыттыһыннараммыт, бензинин төлөөммүт, астарын биэрэммит, биһиги ыытыахтаахпыт. 10 оҕону ыытарга диэн. Чопчу буолуохтаах туох барыта быһаарыы. Сөп? Уону төрдүс быһаарыыбыт. Төхтүргэ саха балаҕанын тутуута олох үчүгэйдик хамсыырыгар Хаһаны бэрэ күүскэ. Олох Ол аны чопчу токуйдаан үүт хайаҕас буолуохтаах. Сэрчэ махтанабын. Мин буллаҕына түмүккэ этиэхпин баҕарабын. Мин бэйэм Хаҥалас улууһугар Улахан диэн оскуолаҕа Татыа оскуола төрүүлэммитим. Онон наһаа үчүгэй учууталлаах этим. Идэтинэн төрөөбүт тыл учууталын идэтэ буолбатах этэ. Алын сүһүөх учуутала эрээри, биһигини уон биирис кылааһы бүтэриэхпитигэр диэри саха тылын уонна литературатын үөрэппитэ. Уонна кини эппитэ, эн төрөөбүт дойду түөлбэҕиттэн саҕалаан историятын, туох дьоннооҕун, Кинилэр кимнээхтэрий, туох ситиһиилээхтэрий, онтон саҕалаан биллэххинэ, ааныҥ барыта арыллан иһиэҕэ диэн. Ону күн бүгүҥҥэ диэри диибин, онон он кууһун туттабын. Онон доҕоттор, төрөөбүт дойдубутун кырдьаҕытын, ылгытын-өскүтүн харыстаан, харааннаан диэн ис сүрэхтэн ыҥыра хаалабын. Махтанабын.